Jotono no lamsogo Tripuri Khorang nai tongnai joto lukurokno. Chwng tini phaigwi sok phaijak Teliamura Khowai district bai khopjak Hajrapara Rwngkhola ba Thwngkhola nokhlao. Saltham rogwi Bru bosongni borokrok tini o jaga panda songsajak. Tei borok Hojagiri terno lamsogwi o jaga saltham rogwi panda khlaijaknai ba songsajaknai tei joto Bru bosongni borokrok o jaga phaigwi sok phaijak. Hinkhe chwng tabuk phaidi oroni Bru bosongni president eba ochairok akonrok bai kok salaiwano. O jaga chini Bru bosongni samung tangnairok bai chwng kok salainai. Hinkhe yong, norokni omo kasko mai khulummo, omo koi din romwi cholejaknai ba panda songsajagwi tong? Acha, bo to chwng prothom chini je Lokhi Purnima din khe Lokhi Purnima ni 7ta theke chwng 10ta, 11ta, 12ta obdi khe chini puja ses. Hinkhe boni niyom wngkha deno chwng porompora purbe chini Bru jati totha Riyang somproday 12 panji tongo, Molsoi rendo, Meska rendo, o niyom acharno twiye chini ksongma ksongma bura pha bura siri siti mukmui hukmui chingkhe bo Kaskau raja cha tongphun chingyo, bo mainoma khunoma pujano kheyamo jog jog bosoro chini raja lipto wngthang hai khe chwng bo khemaya, 70 72 bosor pento lipto wngpai porwo chini bo ta bortoman je Pradyut Kishore Manikya Bahadur ni mma Bebu Kumari Devi Rajmata chwngno 17 18 nani Bru raja Kaskau akhe maikhung nangmo niyom achar chwngno phunuk riye Kaskau Rai Porishod swikriti bo certificate riye chwng 18 theke bortoman ta 2022 porjonto chwng ta bai pas bar pas tomo chwng bo Bru jatini hiye chwng keha Kaskau Rai Porishod mailoma khunumani puja boro jaga khemao. Lokhi Purnima je dino, o dino no chwng joto hani bro hasto gyan nang, burdi nang, singra kokrwng, mwkhang nang khorang nang khe hao desh no twi maithu, rajyo no twi maithu hiye chwng bo je puja boli o doroson khe phaiye. Chini Kaskau bung nokphang houhgra wngye, chini rai twiphang houhgra wngye hao chwng bo mai khulummo kheo. Hinkhe roni bisingo tini chwng je kabao chini 12 panji Bru jati siniya joto sormanito EM wng tongnai, minister wng tongnai, je bidayok wng tongnai, brangno chwng pa invite kheye sarini 7ta theke brang uposthit tini chini mela o phaio udbodon khe phainai. Hasamni je brom nang chini Rajesh Chorkhi EM bung pho phaiye boro o semai lai thangnai 21 o pho bung phaiye Chapia para o uposthit phaio, tini pho bung uposthit tong phainai. Tre ro ADC bai rajyo sorkar bai jotto somosto VIP rok montri hoite MLA chwng brano kabomo brang pho uposthit phainai tini ro. Khe je ro sormanito Bru Chudri protikta sara Tripura rajyo o chini 11ta moyol tongo, 11ta moyol ni Chudri rok sari o thung phainai hakchani Bru ta phaimaya, hinkhe rwchanai mwsanai chini 7ta theke suru kheye hoha porjonto yakhnai chwng 10ta ni 12ta porjonto obdi chini mela cholenai. Hinkhe yong or jaga EM rok phainai hwnmani soba soba no o panda ni bagwi invite khlaijak kha tei soba soba rok phaigwi tong sarigo? Acha, boro chwng invite khemo EM khadino chini bromnang Animesh Debbarma, bromnang Komol Koloi local ni, bromnang bidayok, hari boroni mus pau tamo. Boya. Ro local ni MLA Atul Debbarma, sormanito brang joto ro uposthit tongphainai chwng brangno invite kheo. Maharaja no bo chwng invite khema se, Maharaja khe bung Shillong o tini o bini conference tongo, abo bai bung uposthit maya. Tei hisari. Hinkhe yong, o kasko mai khulumo le abo oro da songsajak, 11ta moyol gwi oro da songsajak, oro kaisa no da khlaijagwi tong? Kasko mai khulumo khe chwng jaga jaga oro kwrwngya, first e Korbo khebio, Korbo ni Agartala Maloncho kheha, abo bini Diliram o, Abo bini Chapia Omorpurni under o takhe chwng jero Twiksoma Moyol, Twiksoma bo Teliamurani bibisonni bisingo chwng taklai 22 o khe kheha, khali ro khe chwng Muri de thangno ba hoito Dumasora de thangno chwng abo siyakho, chini mela paiye chwng abo siddhanto khelainai, bro bro chwng daitto lano abo. Arong baiye tini khakchangmung riye Tripuri Khorang sono nano khakchangmung riye ang tini keharoni sakhlaimung. Tao bai khe chini 5 bosor taklai bai rani ha, ake 16 chio bo khe mono 70 bosor lipto wng thamoni bortoman raja YRS bini ma chini Rajmata chwngno certificate phunuk riye bo se no akhe kheo nang raja le nangni somaj bo le hiyamai chwngbo twisao 18 theke twibiye chwng. Protidino Lokhi Purnima hinkhe chwng sara Tripura rajyono je Bru jati ya, joto jatino chwng Lokhi Purnima bo to mainoma khunuma mani o chwng borok khe puja tokya, bo to chini baro panji siniya, joto hani borok hamtwi chathwi no chwng Riyang somproday theke kheo. Hinkhe Hojagiri ter le boro jaga songsajak ba boro jaga Abo Hojagiri ter bo to abo keha sanskritik onusthan khe taklai swnamo khe Kheda o hin khwnao, Kheda sora o. Chwng bo khe pura chini khe tawa 18 khan pura mala ktor 80 hoite 90, 105 kg kanma pho chwng raye bo boli debtano chwng semaria aro ochai twi se baro panji sakhi khiye chini Molsirendo, Meskarendo ni aro panji hugra ro tongo, abo panji rokno twi phang khe chwng puja boli kheo. Hinkhe yong nini bumung le twma wngkha? Aini mung hinkhe Chokboiha Riyang, hinkhe ang boro je somaj hinkhe yaksong. Aini. Kok salainai chini Bru bosongni okjak bai, o jaga bobo hai bobo hai raida twi puja khlaijagwi tong tei tam tam rok rwjak aborok. Hinkhe ochai, Acha, prothom khe chwng o Twiksoma chini amano abo pho, aro swkang tola mahara thaio. Ulbung kongha, khumbani bathang, khamsoi khebe aro tola mahara thaio. Aboni pore nokhlao phaiphiya, laisok kaha laima kaha, chorak bodol sa nango, dokhina rang je maimsing abo sa khe tongma maha. Aboni pore khe noksing thangnai tongma maktham. Hingkhe aborok khe mainukma, khunukma, maikchama, tongma maktham. Aboni pore khe ro phaiphinaiha. Ro phaikhe obo, phaidi. Ro phunukya rok. Boro bo khe thwinairok. Bo khe thwinairok khe Srijon juga, Bijuga, Jomkhali, Raikhali, Jomatarok, Bibatarok, Jomtua, Bitua, Podoni asa mai uska. Mwtai hukra. Mwtai hukra. Mainukmani bwsairok brao. Khe aboni pore o khorok phano tongphio. Abo khe Haisuma. Abo pho mainukma, mainukmano. Hingkhe abo bini bumung khe Haisule Barwa thei thrai, amo Onnoboti Wayongrima. Oro khe taumangnwi, noi. Hingkhe bo watho, o twi wasung, obono khe kotmai hiya o. Abo hingkhe obo khe sakao, o chini sati ta. Hingkhe jang hokgra hingkhe bo kwchakma khaio, hingkhe bo chwrai hingkhe bo khupui bai. Hingkhe bono khe bo khabeng chandua landia hiyo. Bo ri sumo khe bo khe chandua. Aboni khe ba, obo khe satrai wakhok, bo di, bono khe di. Debra bai khe bwta hokgra hingkhe tinta, buphayung khe duita. Aboni khe be bo dali bo pai khamsoi rok bai tautwi rok bai dali bo paimani pore khe abo tau mangnwi sau paiye bukbom ma bo phio. Bukbom bo pai phiye tau bukbom abo bo paiha paiha. Hingkhe oborok rok mainukma oro okni, hindi, aro thana, malani, Lokhi chini kok bai khe mainukma hiyo. Mainukmano khe watho, watho nangnai, khabeng, chandua landia, twi wasung, kothmai, hingkhe par pho ma kao. Oro khe oro mala rathaio. Mala, mala je, mala ktor. Taklai khe bisi torthaya semaile o 1.5 quintal ni bara se. Taklai khe to phano quintal ni bara taklai phano. Ne bisi brum brum. Chwng de tabuk je chini je khulumaya. Age to Kaskau raja hiye 70 hoite 75 bosor khulumaya wngtha. Hingkhe abo chwng abono chesta khlaimani borok kwrwi kha wngthani. Khe chwng khlailaiha jokhon 2018 khe Korbuk o khulumo. Ang no ochai. Hwnkhe ang no khe joto 12 panji. Lokhima hi wngkha hwnkhe ajang le twma mwtai? Tongra di abo bo sanai. Khe bo Lokhima no khe mainukma, bo mainukma no khe mala maha khe be, ta khe boro o biya kromo hi biya yanoi, bo phainai ro paiya kho, puja paiya kho, pairinai ta. Hwnkhe abono pore khe, o bo khe thangnai ha ma abo khe. Hwnkhe oro rogo mwtai go bokjak rok nukmale mo rok khe. Bo khe khalaima hiyo. Bo khalaima hiyo, bo khe athuk rok bokjak, bo khangrai rok bokjak. Khangrai pho ma bongnai, athuk pho ma bongnai, de tha, chakma, o chwng, o hukni hamcham. Abodi rok joto ma bongnai. Hwnkhe bo mala, malani khe, abo bikring kongnwi lasiye kotor khebe abono khe bwtwng hiyo. Bwtwng hiyo abono khe. Abo bwtwng, bwtwng khoi pho bahai brung rok pho ma bongnai no. Hwnkhe boro khalaima o tau ni pho je mainukma rathaima tau. Aro maktham tong, abo mainukma rathaima tau, o boro pho mainukma no. Hwnkhe o boro no pho malanai, labe bo khalma khongba o sat pot marinai. Abo sat pot khe buktwi buktwi. Omo khe. Sat pot khe abo twi, bwkha thai budungoi khe joma sat pot. Hwnkhe omo mo khe twma mwtai? Bo khe khunukma. Khunukma. Mainukma, obo mainukmani bahanok bo khe khunuk. Mailukmani bahanjwk. Bahanokjwk, khunukma. Hwnkhe boro khe tau, tau masa mari oro khe. O, bono khe twmani oro bokma hai khlaigwi oro bokjak ya? Bo ma bongnai bo khwnang oro gairing gairing o bo ma bongnai se bo. Ne, tau ro. Ebo, ako, mcha khu de bo. Msingma le, bo bole nuk singo cha bole. Mo khe tma wngkha? Msingma no khe blue hiya uska. E aboro khe khwnang nuk singo se. Khunukma se. Mainukma khe biskur aro khe. Taro khe mainukma khe bo biakromo. Ero khe mcha khu se. Hwnkhe aboro se bole khwnang ro yakho. Aro se. Abo de khe wngnai. Mwtai bwsarok hinyo borok takhuba. Sudu chwlarok. Takhuba khe borok bumung khe yarung pho sa sa bo bikhe phai bo mwtai bwsa. Bo mwtai bwsarok khe obo Sormati Raimati hin tongo kha. Raimati ni bwsarok takhuba. Khe Raimati ni bwsarok takhuba thai the darok kha mam. Abono taulam, taulani Taula yaphung, abai khe kwrangchu, kangkhung khe be kumon, uboro mari phainai, payakhu. Hwnkhe oro khe tok ratharjak ya? Rathai bo, o rathaijak kha, iko taula. Ratharwi sungwi mari phainai? Sungwi mari phainai ro. Oro mada phainai, payakhu. Hwnkhe o jaga go tok rok ratharjago, omo rok le hwnkhe buk rok barok jak ya de mwtai, apple rok, komla rok hai phol aborok le riya. Aborok le riya, iko hi, khamsoi rio, hwnkhe mairung rio, khuntang rio, tautwi rio. Hwnkhe taula masa. Bo khe boli hiyo. Hwnkhe buk ya na, prosad bai khe buk hiyo. Aboni khe o jang tai kaisa tongkho. Bo khe twmani mwtai? Boni loge ni. Boni loge. Chuwe je bo mwtai borok ason achukhe chalai, chalainai, nunglainai. Hwnkhe tei sotri rok phai maya jat khe borok bo khe kaso tongnai rok. Kaisa bodyguard hai khlai khe, mwtai rok no nai, kasumwi tongo. Bo khe Jom Raja ni kutwali sa bo khe. Bo khe kaso ni kwrwngha, kha ni kwrwngha, bui ni kwrwngha, su ni kwrwngha. Bo muksa bo phai maya jat khe bo kaso naisok tongo. Borok chapai nwngpai jai wngya sa porjonto bung bo loraiya tongnai. Khe oro bo marinai, abo bini bihirok, chwng khe obo huk mai kai thio che che ma hiyo abo che che khe pungnai. Aboni bagwi yaphung, khe kangkhung, kwrangchu, kumon marinai, oro da marinai. Hai se. Hwnkhe ochai ni khe bosor brwng nwng mang de ochai? Tau je, angno ochai ktor hin brao, 12 panji rok joto angno chongkha. Khe 12 panji ni je borok chongmano longon khlai maya hi ang khe mane mala kha je ang mainsak ani je abo daitto no ang palon khlai tongo. Tabuk 5 bochor jora ang palon khlai kha. 2018 Korbu o, 2019 khe Maloncho o, 2021 o khe o Jambuk, Diliram Jambuk Twima o, 2021 o khe o Chapia o, hwnkhe taklai 22 o khe oro wngkha. 5 bochor. Hinkhe norok jotono nugwi mankha na chini ochai, borokni bru bosongni mwtai rwmani raida rok akon rokno chwngno kaham khlaigwi, sukrupgwi sawi khwna rwkha. Hinkhe norok choya karwi nai tongdi Tripuri Khorang.